بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жамагӀат гьабун, жал разе сунахьуларел сунатал каказул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб машкӀидал жаниве хъвараб мехалъ базе сунатаб тахӀияталъул как жиб борчӀулин абун, халатаб гӀодочӀей чияс гьабиялдалъун, гьединго дагьаб гӀодочӀей жинца гьабиялдалъун, жинда кӀочон гьечӀонани яги жинда хьачӀогун гьечӀонани, жиндихъа гъоб тахӀияталъул как борчӀулевлъи жив гӀодов чӀананани, гъодинан хьачӀогун хутӀичӀонанани яги кӀочон хутӀичӀонани, гьемахалъи дагьаб заманалъ гӀодов чӀаниги досухъа гъоб борчӀулин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана халатаб вахъун чӀеялдалъун тахӀияталъул как борчӀуларин абун, гьединго вахъун чӀун вугеб хӀалалъ жинца гьеб баларо тахӀияталъул какин абун, гъолдаса вуссиналдалъунги тахӀияталъул как борчӀун кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб тахӀияталъул как гӀузруги гьечӀогун, бачӀогун тезе карагьатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, жиндие рес рекъечӀеб гьеб тахӀияталъул как базе, каки чури биххиялдалъун бугонигицин, жиндие рес рекъочӀонанани, жинца гьеб тахӀияталъул как базе жинца абилин абун, ункъо нухалъ «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим» абун. Гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана хутӀба абулев чиясе карагьатаб бугин абун, хутӀба абиялъул заманги щун бугонани, жив машкӀидалда жаниве хъвиналдалъун тахӀияталъул как базе, гьединго тӀаваф гьабизе бокьарав чиясеги, Масжидул ХӀарамалде жаниве жив хъварав гьесиеги карагьатаб бугин абун жинца тахӀияталъул как базе. Амма мударрисасе, дарс кьолев чиясе карагьатаб гьечӀин абун нехеца цӀалана гьеб тахӀияталъул как базе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ва ракгӀата истихаратин», гьединго жамагӀат гьабун базе сунахьуларел сунатал каказдасан кколела истихара гьабиялъул кӀиго ракагӀат, ай цо жо дица гьабулеб бугонани, Аллагьасдасан хьихьи тӀалаб гьабиялъулъ балеб кӀиго ракагӀат, гьебги сунатаб бугела жамагӀат жиндихъ гьабизе сунахьулареб. Ай Аллагьасдасан хьихьи тӀалаб гьаби, гьаб жо гьабизе дие хьикӀабищ бугеб, кошабищ бугеб абун, гъодинан хьихьи тӀалаб гьабиялъе гӀоло жиб балеб кӀиго ракагӀат базеги сунатаб бугела. Аллагьас жиндие гьагъаб жо гьабизе хьикӀабищ бугеб, гьечӀебищин абун, жиндие керен Аллагьас рагьизегӀан гъодинан такрар гьабилин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс абунин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, щив чи вугониги, жиндир цо иш гьабиялъулъ ургъел ккун, жинца гьаб иш гьабиладай, гьабилародайин абун, живги вугонани, жинда хьаларевлъун гьеб ишалъул ахир кин ккелеб бугеб абун, гьединго живги вугонани, гьеб теялъулъищ, гьеб гьабиялде жив вачӀиналдалъун жиндие хьихьи бугебищ, гьечӀебищали хьаларуги жив ватанани, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесде амру абунила гьединан ургъел ккарав чиясде, жинца кӀиго ракагӀат байин абун, жинцаги цӀалилин абун, гьеб кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамги, алхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирунги», гьединго кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамги цӀалилин абун, гьединго алхӀамалда хадуб «Къул гьуваллагьу ахӀадги» цӀалилин абун. Гьеб как бан хадусан, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъос дугӀа абилила, жинцаги абилила: «Аллагьумма инни астахирука бигӀилмика», БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун, дур гӀелмуялдалъун хьихьи тӀалаб гьабула, «ва астакъдирука бикъудратика», БетӀергьан Аллагь, дица хӀалкӀойиги тӀалаб гьабула дур хӀалкӀоялдалъун, «ва асъалука мин фадликал гӀазими», гьединго, БетӀергьан Аллагь, дур хирияб кӀудияб тӀадегӀанаб цӀобалдалъун дицаги гьарула, فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم, хӀакълъунго, БетӀергьан Аллагь, дуда кинабниги жоялда хӀал кӀола, дида хӀал кӀоларо. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуда кинабниги жо лъала, дида лъаларо. وأنت علام الغيوب, БетӀергьан Аллагь, мунги кинабниги бахьуяб жо лъалев вуго. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ودنياي. БетӀергьан Аллагь, мун ватанани дуда лъалевлъун, гьаб дица гьабизехъин бугеб иш дие лъикӀаб букӀин дир диналъулъги, дир дуниялалъулъги, وعاقبة أمري وعاجله وآجله فقدره لي وبارك لي فيه ثم يسره لي. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дир ишалъул ахиралдаги, гьаб сагӀатги, гьединго бачӀунеб заманалдаги дуда гьеб иш дица гьабизехъин бугеб дие лъикӀаб букӀин дуда лъалеблъун батанани, дуца дие гьеб къадар гьабейила, хъвайила. Дуца гьеб дир ишалъулъ дица гьабизехъин бугеб гьелъулъ баракатги лъезабегийила. Цинги, БетӀергьан Аллагь, дуца дие гьеб иш гьабизе бигьаги гьабегийила. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ودنياي. БетӀергьан Аллагь, мун ватанани дуда лъалевлъун гьаб дица гьабизехъин бугеб иш дие квешаб букӀин дир диналъулъги, дир дуниялалъулъги, وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفني عنه واصرفه عني واقدر لي الخير أينما كان. БетӀергьан Аллагь, мун ватанани дуда лъалевлъун гьаб дица гьабизехъин бугеб иш дие квешаб букӀин дир ишалъул ахиралдаги, гьаб сагӀатги, бачӀунеб заманалдаги, гьеб гьабизехъин бугеб ишалдаса дун вуссинаве дуца, БетӀергьан Аллагь. Гьединго гьеб иш, квешаб иш, дидасаги дуца буссинабе, БетӀергьан Аллагь. Дуца дие къадарги гьабе, хъвазеги хъвай лъикӀлъи, БетӀергьан Аллагь, киб гьеб лъикӀлъи батананиги. إنك على كل شيء قدير. Мун, БетӀергьан Аллагь, кинабниги жоялда хӀал кӀолев вугин абун, гьеб дугӀа гьабилила гъодинан кӀиго ракагӀатги банин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, истихаралъул. وإحرام وطواف ووضوء. Гьединго жамагӀат гьабун базе суннатлъулареб каказдасан буго хӀеж бухьиналда цебе базе суннатаб кӀиго ракагӀат. Гьединго тӀаваф гьабун хадуб, ай КагӀба рукъалда сорун, анкьго нухалъ тӀаваф гьабун хадуб базе суннатаб кӀиго ракагӀатги бугила. Гьединго каки чурун хадуб базе суннатаб кӀиго ракагӀатги бугила. وتتأدى ركعتا التحية وما بعدها بركعتين فأكثر من فرض أو نفل آخر. Нехеца абуна тахӀияталъул как базеги суннатаб бугин абун, гьединго истихара биялъул как базеги суннатаб бугин абун, гьединго хӀеж бухьиналда цебе кӀиго ракагӀат базеги суннатаб бугин абун, гьединго тӀаваф гьабун хадубги, каки чурун хадубги кӀиго ракагӀат базе суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб тахӀияталъул кӀиго ракагӀат жиб тӀобараблъун букӀунила, бараблъун букӀуна, гьединго нехеца гьелдаса хадуб рехсарал суннатал какал, хӀеж бухьиялъул букӀа, тӀаваф гьабун хадуб букӀа, каки чурун хадуб букӀа, гьел кӀиго ракагӀат суннаталъул бараллъун букӀунила, гъос кӀиго ракагӀат бананани яги кӀиго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун бананани, фаризаяб как бан букӀа гъос кӀиго ракагӀат яги кӀиго ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун букӀа, яги цогидал суннатал как букӀа, мисалалъе босун, какда хадув цере ралел ратибатал ран рукӀа, гьагъалдалъун, гьагъаб тахӀияталъул как букӀа, тӀаваф гьабун хадуб балеб как букӀа, хӀеж бухьиналда цебе балеб как букӀа, каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀат букӀа, гьагъал рараллъун рукӀуна дица бокьани бецӀун балеб как букӀа, фаризаяб как букӀа, яхинани цогидал суннатал какал рукӀа, гьагъал раялдалъун нехеца рицарал суннатал тахӀияталъул какалги жогун рараллъун рукӀунила. وإن لم ينوها معه أي يسقط طلبها بذلك. Гъос гъодинан кӀиго ракагӀат фаризаяб как балаго ният гьабичӀонанигицин, машкӀидалда жаниве лъугьана дун, мисалалъе босун, дица цинги бана рогьалил как, фаризаяб как бана, яги рогьалил какал цебе базе суннатаб ратибаталъул как бана. Дица гъоб балаго, рогьалил как балаго, яги ратибат балаго, гьаб тахӀияталъул как базе абун, гъолда цадахъ ният гьабичӀонананигицин, тахӀияталъул как дидаса тӀаса кколел. Ай шаргӀалъ тахӀияталъул как байин абун тӀалаб гьаби дидаса тӀаса ккола, дица бокьараб как кӀиго ракагӀаталъул бугониги, кӀиго ракагӀаталдаса тӀаде цӀикӀкӀун ракагӀат бугеб как бугониги, суннатаб как букӀа, фаризаб как букӀа, гьеб баялдалъун гьагъал суннатал какал райи. ТахӀият букӀа, гъолда хадур нехеца рехсарал суннатал какал райи, тӀаса кколела шаргӀ тӀалабаби, тӀаса кколела гъозие ният гьабичӀонанигицин, цадахъ ният гьабичӀонанигицин. أما حصول ثوابها فالوجه توقفه على النية. Амма гьагъаб тахӀият баялъулги, гьединго тӀаваф гьабун хадуб балеб кӀиго ракагӀаталъулги, гьединго хӀеж бухьиналда цебе балеб кӀиго ракагӀаталъулги, каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀаталъулги кири щейин абунанани, бергьинабураб рагӀи бугела гьеб кири щейи ният гьабиялда бараб букӀин, чӀараб букӀин. Ният гьабун горонанани, гъосие гъол нехеца рехсарал тахӀият букӀа, тӀаваф гьабун хадуб балеб кӀиго ракагӀат букӀа, каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀат букӀа, хӀеж бухьиналда цебе балеб кӀиго ракагӀат букӀа, гьезул кири щезе кканани нияталда бараб бугела. Цогидал какал ралаго гъосие гъолъул гьагъазул кири щезе ккани, гъоб бала бугеб какалда цадахъ гьазиги ният гьабизе кколела, тахӀияталъе абун, гъодинан тахӀияталъе абун ният гьабизеги кири щезе кканани гьелда бараб бугела. Нияталда ще барабин абунани кири щезе кканани гьагъал суннатал каказул, цогидал как баялдалъун жодор кири щезе ккананани. لخبر إنما الأعمال بالنيات كما قاله جمع متأخرون واعتمده شيخنا. Щайгурелъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Киналниги гьарулел гӀамалал ниятазда бараб бугин абун, аварагасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьединан абунила гьагъал тахӀияталъул букӀа, гьелда хадур рехсарал суннатал каказ рукӀа, кири щезе ккани ниятазда бараб бугин абунила нахъе рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Гьез абураб жоялда нехер шайих Ибну ХӀажарица мугъчӀвайги гьабунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай тахӀияталъул букӀа, гъолциял нехеца рехсарал суннатал каказул кири щезе кканани, цогидаб как баялдалъун цадахъ гъозиги ният гьабизе кколин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимасги, гьединго нахъе рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀаталъги. لكن ظاهر كلام الأصحاب حصول ثوابها وإن لم ينوها معه. Кинигин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул каламалъул загьиралъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугила, гьагъаб тахӀияталъул кӀиго ракагӀаталъул букӀа, гьелда хадур рехсарал суннатал каказул кӀиго ракагӀат букӀа, гьезул кири щолин абулеб буго ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул каламалъ тӀоритӀел гьабулеб жоялъ кири щолила, цадахъ ният гьабичӀонанигицин, гьагъаб фаризаб как букӀа яги цогидал суннатал какал рукӀа, гъолдалъун гьагъаб тахӀияталъул кӀиго ракагӀаталъул букӀа, цогидал нехеца рехсарал хӀеж бухьиналъул, тӀаваф гьабиялъул гьагъазул цинги кири щолила фаризаб как балеб мехалъ яги суннатаб как балеб мехалъ цадахъ гъозие ният гьабичӀонанигицин. وهو مقتضى كلام المجموع. Гъодинан ният гьабичӀонаниги кири щолин абулеб жо, гьеб тӀалаб гьабулила ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб гьабураб каламалъ. Ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьал жаниб хъвараб жоялъул каламалъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугила, доб тахӀияталъул кӀиго ракагӀаталъул букӀа, цогидал нехеца рехсарал суннатал каказул кӀиго ракагӀаталъул кири щолин абун, дос фаризаб как бан букӀа яги цогидаб суннатаб как баялдалъун ният гьабичӀонаниги кири щолин абун тӀалаб гьабулеб буго ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалъул каламалъ. ويقرأ ندبا في أولى ركعتي الوضوء بعد الفاتحة ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم إلى رحيما. Жинца цӀалилила суннатаб букӀиналъул рахъалъан, каки чурун хадуб базе суннатаб кӀиго ракагӀат балаго, тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀалилила АлхӀамалда хадуб Сурату Нисаалъул 64-абилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم رحيما абулеб аяталде щвезегӀан гьеб цӀалилила суннатаб букӀиналъул рахъалъан. وفي الثانية ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه إلى رحيما. Гьанже гъоб каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀаталда абуна нехеца тӀоцебесеб ракагӀаталда АлхӀамалдаса хадуб Сурату Нисаалъул 64-абилеб ункъабилеб аят цӀалилин абун. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб цӀалилила, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман ягӀмал суан ав язлим нафсагьу» абураб аят рахӀималде щвезегӀан. Гьеб цӀализе суннатаб бугила гъоб каки чурун хадуб балеб кӀиябго ракагӀаталда, Сурату Нисаалъул 64-абилеб аят тӀоцебесеб ракагӀаталда, кӀиабилеб ракагӀаталда Сурату Нисаалъул 110-абилеб аят. Ва мингьу салатул аввабина, ва гьия 20 ракгӀатан байнал магъриби вал гӀишаи. Гьединго жиндихъ жамагӀат гьабизе суннахьулареб суннатаб каказдасан бугила аввабиназул как, ай Аллагьасде жал руссарал гӀадамазул как кколел цогидал гӀадамал Аллагьасдаса гъафуллъараб гӀужалъ. Гьеле гьеб как базе суннатаб бугила, гьеб аввабиназул какалъул ракагӀат 20 ракагӀат бугин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, маркӀачӀул как баялда гьоркьобги, боголил как баялда гьоркьобги гьеб аввабиназул как базе суннатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги жинца маркӀачӀул как бан хадусан 6 ракагӀат бан, ай аввабиназул как бан 6 ракагӀат, жинца гьеб анлъабго ракагӀаталда гьоркьоб батӀалъиги гьабичӀев каламалдалъун, ай гьоркьоб кӀвахӀачӀогун жинца 6 ракагӀат бан щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб 6 ракагӀат гьесие Аллагьас буссинабулела 12 соналъ Аллагьасе гӀибадат гьабураблъун. Гьединго цоги хӀадис бачӀанин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца бан маркӀачӀул какалда гьоркьобги, боголил какалда гьоркьобги 20 ракагӀат, ай аввабиназул 20 ракагӀат бан, Аллагьасила гьесие алжаналда жаниб рукъ балин абун. Общий куцалдайин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьаб гӀуж бугила, ай маркӀачӀул какалдаги, боголил какалдаги гьоркьоб бугеб гӀуж бугила, гӀужазул бищун хирияб гӀуж. Гьеб гӀуж жиб къачӀазеги цӀакъго хирияб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Аллагьасе гьарулел гӀибадатаздалъунги, Аллагьасдаса гъафуллъиялдаса рикӀкӀалъиялдалъунги, мекъиял квешал жалаздаса рикӀкӀалъиялдалъунги. Гьединго бачӀанин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, кьижизе карагьатаб бугин абун боголил как балалда цебе. Мун цӀунейила гьединан боголил как балалда цеве кьижиялдаса, гьеб бугин абун ягьудиязул, ай евреязул гӀадатаздасан. ХӀадисалда жаниб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив кьижун ахирисеб боголил какалда цеве, ай боголил какал цеве жив кьижун щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, Аллагьас гьесул берал кьижизе гьаругегин абун. Гьелъ кьижизе карагьатаб бугила боголил какал цеве щибниги гӀузруги гьечӀогун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ва руият ситтан ва арбагӀан ва ракгӀатайни ва гьума ал-акъаллу». Гъоб Аллагьасде руссарал авабиназул как бицанила 6 ракагӀат бугин абун, ай 6 ракагӀат базе бихьизабун бугин абун. Гьединго цоги бицанила 4 ракагӀат бугин абун, цоги бицанила 2 ракагӀат бугин абун. Гьеб 2 ракагӀат бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб авабиназул бищун ракагӀатазул дагьаблъун кколила гьеб 2 ракагӀат. وتتأدى بفوائت وغيرها خلافا لشيخنا. Гьел авабиназул как жал тӀуритӀараллъун рукӀунила, рараллъун рукӀуна. Чиясе щола гьел авабиназул какал жинца рецӀун ралел как раялдалъун. Мисалалъе босун, дица бецӀун как бана маркӀачӀул какалдаги боголил какалдаги гьоркьоб. Гъол раялдалъун дие щолела авабиназул какги. Гьеб гуреб цогидал суннатал каказалъунги щолела. Авабинал гуреб цогидал, цинги ратибатал рана дица мисалалъе босун рецӀун. Гъоздалъунги дие щолела, тӀуритӀараллъун рукӀунела дие авабиназул какалги. Амма нехер шайихас абураб жоялъул гӀаксалдайин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъолъие хас гьабун, ният гьабун горонани щоларин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас авабиназул как бараблъун букӀунарин абун. Амма бергьин абураб рагӀиялда рекъон, борчӀун рарал какал ран рукӀа яги цогидал суннатал какал ран рукӀа, гьездалъун авабиназул как бараллъун рукӀунила. والأولى فعلها بعد الفراغ من أذكار المغرب. Рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьагъал авабиназул какал разе, жив ватӀалъун хадув, жив тӀован хадув, маркӀачӀул как бан хадусан гьаризе суннатал азкаразаса жив тӀован хадув разе рекъарал ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница авабиназул какал. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел авабиназул каказда тӀадчӀей гьабизеги, гьединго каки чурун хадуб балеб суннатаб какалдаги тӀадчӀей гьабизе, гьединго хӀежалде арав чияс гьеб хӀеж бухьиналда цебе балеб кӀиго ракагӀат базеги, гьединго истихара абулев чияс гьеб истихаралъул как баялдаги жинца тӀадчӀей гьабизеги, гьединго тӀаваф гьабун хадуб балеб кӀиго ракагӀат жинца базеги. Гьанже гьеб истихараби чӀумаздалъун гьабизе бегьулебищ, бегьуларебищин абунанани, гьелъул гӀалимзабазул разногласие буго, гьеб буго ФатхӀул ГӀаллам абулеб тӀехьалда жаниб жиб хъвалеб бугеб. Цо гӀалимзабаца гьеб бегьизабунила, цогидаб гӀалимзабаца бегьиз гьабичӀила. Фатавал Хъвартихьуни абулеб тӀехьалда жаниб дида хъван бихьана, гӀалимзабазул, имамзабазул разногласие ккараб жо чияс гьабунани яги гьабичӀун танани, гьелъулъ гӀакъуба гьаби чиясе букӀунарин абун, Аллагьас гьев чиясе гӀакъуба гьабуларин абун. Гьелъ Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмалда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.